Napudangngi benena. Mattengngangngi tuda-tuda benena. Makkeda emma'na. Makkeda magi bapakna. Makkeda kuwita tappa-tappamu tu bela, pada lekke-lekkemu tu, pada kuwita tappana indokku. Pada kuwita modele'na indokku. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa likulli wijhatun huwa muwalliha, fastabiqul khairat. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, tasukkuru mappoji lao ri sese rajanna Puang Allah Ta'ala. Ilalenna wettuewe, pada subuh hari ini, engkaki napatokko Puang Allah Ta'ala pole ri onrong alewuretta, nato engka ringengi akkajeta, maddeppungeng pegau'i passuroanna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu sempajang subutta. Alhamdulillah, kita telah laksanakan dengan berjamaah. Tennapodo sininna pakkasiatta, sininna amala madecetta, natarima lempu Puang Allah Ta'ala, saba nasabari, nawerengngi asalamakeng ri lino, nennia asalamakeng matti ri ahera, insyaallah. Amin, amin ya rabbal alamin. Salawat dan taslim mari kita kirimkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae mancaji akkacioreng madeceng, contoh tauladan di segala lini kehidupan kita. Jamaah yang dimuliakan Allah, iye makkekkewe mattengnga lebbaki berada pada bulan Sya'ban. Salah satu hadis engka narampe Nabitta, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, yero uleng Ramalang ibandingkan uleng laingnge, padai Puang Allah Ta'ala sibawa atanna. Itosi uleng Sya'ban, padai Nabitta sibawa nabi-nabi laingnge. Ya. Jadi angke'na yero perbandingan antara Sya'ban dengan bulan-bulan yang lain, padai Nabitta sibawa nabi-nabi laingnge. Ya. Begitu onrona uleng Sya'bangnge. Itosi Ramalang, padai Puang Allah Ta'ala sibawa atanna. Angke'na tosi Ramalang ero nilainna ro. Alebbirenna Ramalang, perbandinganna padai Puang Allah Ta'ala sibawa atanna. Ya, begitu kedudukannya bulan suci Ramadan. Oleh karena itulah, pada bulan Sya'ban ini, anelorengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ipakanjaki amala madecetta. Aga saba'na narampei Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Yarfa'illahu a'malal ibadi kulliha fi hadzal syahr." Yero narekko uleng Sa'bangngi, Ipenre amalae. Distor. Menre ko langie. Jadi, iyaro amala pura pegau selama 1 tahun ini, pada bulan Sya'ban ini distor. Makanya Nabitta nelorengngi pada bulan Sya'ban ini, yaggangkaullengiwi anu deceng ipegau. Iya. Anu makanja ipegau. Magai sarekkoammengngi catatan terakhir pada buku amal kita. Iya, anu makanja-kanja maneng okkoro. Mabbere jama, mangaji, mabbere, massidekka, mattulung. Iyaro catatan terakhirna ro. Daripada catatan terakhirna anu dena makanja. Pas melo ipende ro amalata ro, okkoro catatan terakhirna, makuttu massempajang. Dena lo majjuma. Mabbelle, maggosip i. Anu dena makanja monrinna. Gangkanna catatan terakhir itu, ternyata iro amala ero narekko icatai anu makanja, maccahaya ro okina ro. Maccahaya okina. Itosi narekko anu dena makanja, okko catatanna ro, mabolong okina. Mabolong okina. Jadi, matanra narekko ai, pada tu narekko waktu tes SD biasa di, waktu tes SD, narekko lesuki bolata, nakkutanangi ambo'ta, "Tega rapormu? Puraki menre kelas?" Makkeda, "Iye engkae." "Ai, magi nakkuaro?" Makkeda, "Magai? Cellai. Mega cellana." Jaji tu riolo tu narekko 5, 4, agapi 3, cella okkoro okina. Ya, cella. Magai tidak layak. Ya, de nenre kelas, nasaba cella raporna. Makkutoni ro amala madecetta. Iro raporta ro, buku catatan kita itu. Narekko mega cellana, mabolong okina koro mapettang, berarti anu dena makanja napegau. Ya, makanya pada bulan Syaban ini, ya, mari kita memperbanyak amalan-amalan. Ternyata amalanna Nabitta narekko uleng Sa'bangi adalah memperbanyak puasa. Ya, makanya di mana yang punya kesempatan puasa, terutama idi makkunraie, diingatkan kembali ini. Iyaro Nabitta naparengngerangi benena. "Eh Aisyah, iye makkekkue tamani uleng Sa'bang." Makkedai, magi suro Puang Allah Ta'ala, engngerang-ngerangi gare. Siapa tahu engka inreng, inreng puasamu wettunna biasa Ramalang depa muajai. Engngerang-ngerangi. Ya, makanya di mana makkunrai tengngerang-ngerang gare. Namu di orane we, siapa tahu malasaki biasa tunna Ramalang de to puasa, engngerang-ngerangi. Siapa tahu engka mopa inreng puasata kesempatan ini. Ini kurang lebih 20 hari ini kesempatan ini membayar itu. Ya, iwajai inreng puasata. Agana niatna? Kan iyaro kadai wajib. Sementara saya sampaikan ini. Bahwa itu pale yasengnge puasa, dua tellu iyaro puasa wajib. Bukan hanya puasa Ramadan. Termasuk ini. Itu narekko makkallaki puasa massulu, itu juga wajib. Jaji nigi-nigi engka tau inreng puasana bulan yang lalu, na depa nawajai, maka madosaki okko Puang Allah Ta'ala. Madosaki okko Puang Allah Ta'ala. Makanya taggangkaullengi pada bulan Sya'ban ini, narekko engka mopa inreng-inreng puasata ro depa tawajai, maka kesempatan ini untuk bayarnya. Madosaki tu ko Puang Allah Ta'ala. Magi wajib ro. Termasuk puasa wajib yang lain selain Ramadan adalah nazar. Ya, nazar. Engka adanna Puang Allah Ta'ala ko Korangnge, ya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wal yufuna," ya. "Wal yufu nuzurahum." Nasseriki wajai pasilennerengngi nazarta. Narekko puraki mattinja, mattinja puasa, maka itu wajib untuk dibayar. Wajib waja ero, tinja puasata. Eh Puang, narekko salamaka, ye poleki Palu umpamanya, poleki Palu, moloki lo Tete Aji, eh Puang, narekko salamaka ye perjalananku pole Palu lo Tete Aji, meloka mappuasa tellungesso Puang. Magi nattinja-tinja makkaro, nasaba makkeda supiri e, taddampenga e penumpange. Ye kasi ye otoku ye mace-mace renna. Mace-mace renna. Makkeda, "We, pekkuni carana tu de apa gaga oto laingnge?" Makkeda, "Idi mani, mace-mace renna ye." Salama pole Palu to te tassela-seleng e. Tassela-seleng nasaba mace renna. Makkeda, "Puang, narekko salamaka e pole Palu lettu Tete Aji, meloka mappuasa tellungesso." Lettu Tete Aji, alhamdulillah salama. Takko deto nama suara renna. Wajib. Wajib ro. Madosaki narekko deto mappuasa. Nasaba tawajikeng aleta. Ya, tawajikeng aleta. Makanya, makkeda gurutta to panrita e, aja lalo simata katinja-tinja. Magai tapinrengi aleta. Isi kanja'na, narekko engka aga-aga melo niat-niatta, akkattata, tapego memenni yolo, nappa terjadi ro gagero. Contoh, onnang ero, meloki lo, pole Tete Aji ki, loki lo Palu umpamanya, aja to mattinja. Aga pale pegau? Assidekka memenni, abbere memenni sebelum jokka. Daripada mattinjaki, makkeda, "Puang, narekko salamaka pole Tete Aji lettu Palu, meloka massumbang okko masijie. Meloka massumbang." Jaji narekko lettu'ni matu okkoro, musti wajib massumbang. De nawedding de. Magi nawajiki alena. Jadi kanjana assumbang memenni nappa jokka. Magai makkeda gurutta, nigi-nigi to katinja-tinja to sekke itu. To sekke. Magi nasa to sekke, nasaba bolepi minasanna, nappa napegau. Narekko de nasalama, de nassumbang. Eh Puang, narekko lulusu anakku, meloka massidekka ko masijie. Narekko de nalulusu, de nassidekka. Ya, narekko de nalulusu, de nassidekka. Iyepa nassidekka narekko lulusui. Isi kanjana assidekka memenni, nappa ujiang anakta. Ya, makkero. Ya. Nasaba magai yakketaurengngi matu narekko bole minasanna, natakko cakkania. Aga sa cakkania? We Puang, magi na mega ladde tinjakku biasa ro tellungesso. Benengnge sessona. Nappi nasessa alena. Kada we benengnge sessomi biasa ro. Tabbulu aponi, pura pau. Ya nasessa alena. Iyena to nengka katinja-tinja pakkenre kaluku asenna. Wettunna ko coppo'na kalukue pole angingnge. Gangkana ka gora-gora, "Eh, Puang, narekko salamaka, Puang." Nonno koro yawana ro, buana ro. Makkeda, "Eh, Puang, aja natedo, Puang. Maloppo ladde'i bembe'na, Puang." Ero, makkeda, "Eh, Puang, maloppo ladde bembe, Puang. Manu'na, Puang." Sisenna macaweni luppe pole koro batakkaluku ero, makkeda, "Eh, Puang, maloppo ladde'i manu'na, Puang." Iya, manu'na. Tellona, Puang. Sisenna salama, "Eh, Puang, aja na gaga, Puang, salama tona." Ini yaseng katinja-tinja pakkenre kaluku asenna. Iya. Madosaki okko Puang Allah Ta'ala narekko de. Wajib itu. Yang ketiga, termasuk puasa wajib adalah kafarah. Ya, kafarah. Aga yaseng kafarah? Iyanaritu denda. Ya, dendaki. Magi didenda? Yang pertama, passabarenna didenda nasaba melanggari. Magi na melanggar? Yang pertama, melanggar sumpah. Aja lalo gaga tanro-tanro. Contoh, mattengngangi manre buku bale. Mattengngangi buku, mattengngangi manre bale. Nakedde buku bale. Liwe peddina. Gangkanna ke gora-gora. "E Puang, nengka Puang Allah Ta'ala, de nawanre baleie." Mattanroki asenna ero, wallahi, de nawanre baleie. Narekko engka to makkaro, mattanro makkaro, maka iyaro nabbalewe de siseng nawedding nanre. De wedding nanre. Narekko pale matu maddimonriwi, nasaba makkunrai pauwi, mangidengngi, mangidengngi. Iyaporo balewero melo nanre. Maka de nawedding nanre ero kecuali nakenna denda. Nakenna kafara. Aga kafarana? Musti mappuasa tellungesso. Nakenna denda. Wajib itu. Wajib. Ye. Namanya denda. Yang kedua, narekko engka to mende tana marajae. Pura mappake ihram. Ipudangngi pabbimbingnge. Makkeda aja lalo tapegau pelanggaran. Itu narekko puraki mappake ihram, mega aga-aga de nawedding dipegau. De naweddingngi pita ure'ta, de nawedding tuli makkakkang, taddenne weluatta, dan lain-lain sebagainya. Uppanna melanggari, maka nakenna denda. Aga dendana? Mappuasai 10 essona. Tellungesso ku tana marajai, pitungesso ku toddangangi. Itu namanya kafara. Ya, kafara. Aga pi termasuk kafara wajib ini adalah narekko engka to mappuasa ko Ramalangi, de to ga botting parro koe. Itu kan di? Ya, botting lama aga? Ya, botting lama aga pudang. Mattengngangi mappuasa, nakebbi-kebbi, kebbi-kebbi benena. Natakko engka pattujunna. Ya, engka pattujunna. Mabbuno setang. Ya. Gangkanna napegau iyaro gagaero, narekko pura napegau, maka nakenna kafara. Nakenna denda. Ya. Aga dendana? Iyanaritu mappuasa syahraini mutatabi'aini. Musti wajib mappuasa duampuleng ettana. Siaga ero duampuleng? 60 essona. Niga nakenna? Oranewe nakenna. Tania makkunraie. Ye. Tania makkunrai, oranemi. Makanya narekko idi makkunrai, narekko makkebbi-kebbi lakketta, tapudangi masija. Melomoko mappuasa duampuleng. Nasaba nakenna ko tu denda, tania iya nakenna denda. Iko tu. Aja lalo gaga. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala ko Korangnge, "Uhilla lakum lailatas siyami arrafasu ila nisaikum." Makkeda Puang Allah Ta'ala, ihallalakengngi ri sesena idi to mallebinengengnge, iyanaritu sideppe benena narekko wenniwi. Wennipi. Iko wenni hallala, naseng Puang Allah Ta'ala. Aja nakossoi. Ya, makalale metto di. Wennipi, naseng Puang Allah Ta'ala. Ya, wennipi. Jamaah yang dimuliakan Allah. Ini adalah denda. Ya, dendana ero. Ya. Yang keempat, termasuk denda adalah to mallebinengnge si. Ya, to mallebinengnge. Narekko engka to mallebinengeng, lakkai, napudangngi benena, mattengngangngi tuda-tuda benena. Makkeda emma'na, makkeda magi bapa'na. Makkeda kuwita tappa-tappamu tu bela, pada lekke-lekke'mu tu, pada kuwita tappana indokku. Pada kuwita modele'na indokku. Pada kuwita alekke'na indokku. Narekko engka lakkai pudangngi benena makkaro, pura napudang benena makkaro, maka ye lakkaiye de nawedding nagessa-gessa benena. De nawedding. Magai nakenna denda. Magai napappada-pada benena sibawa indo'na. Napappada-pada benena sibawa indo'na. De nawedding nagessa-gessa benena. Iyepa nawedding nagessa-gessa benena, narekko pura mappuasa duampuleng ettana. Aja lalo gaga lakkai pappada-pada benena sibawa indo'na. Mage makerre. Makerre, de nawedding. Pemmali. Ya. Pemali. Siapa tau matotoani beneta, taita makkeppo'ni beneta. Naluru tapudangi beneta makkeda, "Wai, ku wita je, wita tu bela. Pada mano indokku wita." Pada mano wita indokku wita tu. Aja lalo idi lakkai pudangi beneta makkaro. Magai nakennaki kafara. Itu wajib. Wajib. Wajib, wajib mappuasaki. Makanya aja lalo tacapa-capa. Iya. Jamaah dimuliakan Allah. Selanjutnya terkait dengan puasa haram. Engka to tu puasa haram. Nigi-nigi tu mappuasa madosai. Nomoro seddi, narekko engka makkunrai maddara uleng-puleng. Maddara nappuasa mato, maddara manai, maddara nipasi nappuasa mato, itu haram. Makanya ke biasa makkunrai, ada beberapa majelis taklim yang biasa bertanya, makkeda we, pekkoni kasi idi makkunrai tu dena tu gaga appalangi lolongang. Nasaba de tu mappuasa. Iyaro yasengnge hukum, narekko mappuasa harangi, yasengnge haram, tapakanjaki. Yasengnge haram, narekko pegau'i, lolongengngi dosa. Narekko de nipegau, lolongngi appalang. Jaji idi makkunrai, narekko pole to poleta haid, maddara uleng-pulengngi, na dena to mappuasa, lolongngi appalang, mage harangngi. Narekko mappuasaki, lolongengngi dosa. Menurut fikih. Nah, ini hukumna ro. Ya. Yang kedua, ini adalah bebas sama yang kalingero. Esso allepperengngi, alleppereng Idul Fitri, Idul Adha, hari tasyrik, tellungesso purata Idul Adha, itu haram. Dena weddingngi mappuasa koro. Dena weddingngi, haram mappuasa. Ya. Selanjutnya, engka to yaseng puasa makerro. Makerroki mappuasa. Iko mappuasaki, de to namarigaga, tapi de gaga appalanna. De gaga appalanna. Aga iyaro? Narekko engka tau napattentu, makkeda narekko Sattu tu mappuasaka, Sattu pi nappuasa, de gaga saba'na. De gaga saba'na. Itu ya narekko Jumai mappuasaka, de gaga saba'na. Maka makerroi naseng gurutta. Mappuasa makerro iro. Termasuk makruh mappuasa narekko hari syak. Esso aga je matu natama Ramalang ro? Narekko tania Sattu, Aha. Ya, tanggal akoro. Narekko tania Sattu, Aha. Narekko Sattu nappuasa tauwe, narekko Sattu nappuasa, de siseng naweddikki mappuasa koro Jumai. Aja, malangka gurutta makkeda harangngi mappuasa. Mage namanya hari syak asenna. Hari keragu-raguan. Tamani giji Ramalangnge atau de? De nawedding mappuasa. Engka tu biasa naseng tomatoatta makkeda, aga jero madduppa puasa. Ya, madduppa puasa. De nawedding. Ya. Jamaah dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, dalam bulan Sya'ban ini, ternyata dua tellu amalan ini. Iyaro biasa napegau tauwe itu bagus itu. Narekko meloi tama Ramalang, ternyata memang bagus ziarah kubur. Makanja ladde to narekko melo tama Ramalang, loki massiara kuburu. Ini ada beberapa literatur ini saya sampaikan. Ya, makanja narekko, terutama sekali, narekko macawe tama Ramalang, namateni indo'ta, lo laloki siarai. Atau tuo mopi, tapi mabela-bela onronna. Umpamanya bangsaku iya, tuo mopi kasi indo'ku, musti sebelum masuk Ramadan ini, musti loka siarai. Kalau tidak sempat, telepon. Telepongi. Magai melo tama Ramalang. Siaddampe-dampengi sibawa tomatoatta. Ya. Atau saudara kita. Saudara kita, narekko macawe tama Ramalang, siaddampe-dampengi silessuretta. Sebelum masuk Ramadan. Bukan hanya itu, sininna tauwe, bali bolata, sikampotta, siaddampe-dampengi sebelum masuk Ramadan. Magai meloki sebelum masuk Ramadan ini, mapaccingi pole ri dosae. Siapa tau padatta pabbere jama, biasaki, magai sennaro, siammako-makoreng, biasaki engka persoalan cedde, siaddampe-dampeng sebelum masuk Ramadan. Aja makkeda, ajolo malleppe'pi matu to majjama-jama. Engka tau biasa makkaro makkeda malleppe'pi matu. Aja Mane makkeda malleppepi. Magani ko de tarapi alleppereng, nato mate. Mate tarapi alleppereng. Iya. Jamaah yang dimuliakan Allah, jadi sebelum masuk Ramadan ini, perbanyak ini. Perbanyak silaturahmi dengan saudara kita, terutama orang tua kita. Terutama tadi ini, ya, pakanjakiwi, perbanyak puasa ini pada bulan Syaban ini untuk menyambut bulan suci Ramadan. Terakhir, makkedae, yaitu narekko puasa. Narekko puasa wajib, musti mabbenni niatta. Jadi agi-agi appuasang, narekko puasa wajib, musti mabbenni niatta. Puasa kafara, aga pe naro? Puasa denda, puasa qada, puasa tinja, musti mabbenni niatta. Aga se mabbenni? Wenni. Aja na subuh pi nappaki mannia. Wakkatta mappuasa tinja baja. Na karena Puang Allah Ta'ala. Wenni ero, wenni. Wakkatta mappuasa kafara baja. Nasaba puraka mattanro, na karena Puang Allah Ta'ala. Musti mabbenni niatta, de nawedding. Uppanna-uppanna engka to mappuasa wajib, na de nabbenni niana, maka de nassa puasana. De napada narekko puasa sunna, de magaga. Namo elepi. Namo elepi nappaki mannia. Yang penting sebelumnya depa gaga nanre. Melo mappuasa sunna nasaba asenengi, wah, tette asera nappa naingerang. Wah, melo ka mappuasa essewi. De apa pura wanni anne ni, wakkatta mappuasa sunna essewi, na karena Puang Allah Ta'ala. Yang penting sebelumnya depa gaga nanre. Narekko purani manre sanggara tellu, ai, de nawedding. Purani manre roti, ya, pura manre roti lima, ai, de nawedding. Magi nasaba pura manre. Ya, narekko depa gaga pura manre, wedding mappuasa tauwe. Selama depa narapi loro. Narekko narapini loro, dena nawedding mannia puasa tauwe. Magi naliwenni, naliweng wettuna. Ya, namo dena pura manre. Jamaah yang dimuliakan Allah, itu adalah persoalan niat pada puasa wajib dan puasa sunat. Mudah-mudahan aga pettu pada kesempatan ini engka napabbarakka Puang Allah Ta'ala, dan kita semua berdoa mudah-mudahan nawerengngi Puang Allah Ta'ala lampereng umur, ajappa-jappa narapiki uleng Ramalang yang tinggal beberapa hari lagi, nawerengngi Puang Allah Ta'ala cenning ati pada bulan suci Ramadan, gangkanna malomo, magampang ipegau sininna decengnge, engka napangatta Puang Allah Ta'ala pada bulan suci Ramadan, insyaallah. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.